Шупашкарта нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсамалли виҫӗ ҫуллӑх программа малалла пурнӑҫланать. Кӑҫал унпа килӗшӳллӗн 116 адреспа ӗҫсем палӑртнӑ. Ҫакӑн валли 836 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 35 ҫуртра лифт улӑштарма, 31-ӗшӗнче тӑрӑ ҫӗнетме тепӗр 78 ҫуртра шыв тытӑмне йӗркене кӗртме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех путвалсене тата ӑшӑ энергине асӑрхаса тӑракан хатӗрсене юсас текенсем те пур. Хальхи вӑхӑтра 25 ҫуртра тата культура еткерӗ пӗлтерӗшлӗ икӗ объектра ӗҫ пырать. Уйрӑмах ҫивӗттисене тимлӗх уйӑрмалла, юхакан тӑрӑсем пулмалла мар, терӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Подрядчиксен яваплӑхне влаҫсен те, хула ҫыннисен те асӑрхаса тӑмалла. Тӗп вырӑнта ӗҫ пахалӑхӗ. Йӗпе-сапа ҫывхарнӑ май ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Хурӑн хуппинчен тунӑ япаласем, чӑваш тӗрри-эрешӗ, пир пуканесем, тӑмран ӑсталанӑ чашӑк-тирӗк. Ҫак илемлӗхе маҫтӑр халӑх ӳнерӗн еткерӗ конкурс финалӗнче курма пулчӗ. Унта палӑрнӑ чи лайӑх ӑстасене регион ертӳҫи Олег Николаев чысларӗ. Конкурса ҫӗр маҫтӑр хутшӑннӑ. Чи пултаруллисене Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ сувенир, туризм парни, ҫамрӑк ӑста тата ытти номинацире палӑртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсенчен пӗри, Ирина Федорова. Тӳресене вӑл тӑмран тунӑ, наци эрешӗсемпе илемлетнӗ паннопа тыткӑнланӑ. Ӗҫӗсенчен пӗрне маҫтӑр Олег Николаева парнелерӗ. Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ сувенир номинацире Зоя Игнатьева палӑрнӑ. Вӑл илемлӗ чашӑк-тирӗк ӑсталать. Малтан шӑнкӑравсем, шӑхличсем тунӑ, каярах турилккесем хатӗрлеме пуҫланӑ. Тӑватӑ-пилӗк ҫул каялла тӗлӗкре мана ҫын пек курӑм курӑннӑччӗ. Ҫавӑнта хитре турилкке стена ҫинче ҫакӑнса тӑнине. Эпӗ ӑна куртӑм та ӗнтӗ, тӗлӗнсе пӑхрӑм, унтан вӑранса карӑм та пуҫа пырса кӗчӗ. Ку кун пек япала ку тарана ҫитсе никам тунине те курман вӗт-ха, ку ҫӗнӗ япала, кӑна ман тумаллах-ха тесе шутларӑм. Ытти маҫтӑрсен ӗҫӗнчен уйрӑлса тӑтӑр тесе Зоя Ивановна халӑх сӑмахлӑхӗпе усӑ курма тытӑннӑ. Вӗсене вӑл турилккесем ҫине ҫырать. Маҫтӑр сӑмахӗпе ҫакӑ хамӑр республикӑра пурӑнакансене те, аякран килекен туристсене те кӑсӑклантарать. Чӑвашла пӗлменнисем мӗн ҫырнине вырӑсла куҫарма ыйтаҫҫӗ, тет. Халь малашне ман пуршӑн те шухӑш чӑвашла-вырӑсла ҫырасси. Чӑвашла и ҫан перевод пулмалла ӗнтӗ тӳрех. Ак ҫак турилкке ҫинче нумай та пӗтет, сахал та ҫитет. Пӗрле пурӑннине мӗн ҫитет? Питӗ вырӑнлӑ япала пек туйӑнать. Олег Николаев конкурса хутшӑнакансен ӗҫӗсемпе кӑсӑкланса паллашрӗ, маҫтӑрсемпе калаҫрӗ. Чӑвашлӑха, йӑла-йӗркене упраса пынине ырларӗ вӑл. Пир пуканесем, хурӑн хуппинчен тӑмран тунӑ чашӑк-тирӗк, тем тӗрлӗ шӑрҫа, тухья, масмак пурне те маҫтӑрсем хӑйсен аллипе ӑсталанӑ. Паха ӗҫ тума чылай вӑхӑт кирлӗ. Хӑш-пӗр чухне ку е вӑл шухӑша пурнӑҫа кӗртиччен темиҫе уйӑх иртсе каять. Ҫӗршывра пандеми тапхӑрӗ пулнине шута илсе чӑваш тӗррипе капӑрлатнӑ маскӑсем те вырӑн тупнӑ кунта. Кунта пирӗн ӑстасем ҫеҫ мар, кунта пирӗн художниксем те пур. Художниксем, ну, вӗсем вӗренсе, аслӑ пӗлӳ илсе ӗнтӗ вӑл художник декоративно-прикладного искусства теҫҫӗ. Вӗсем те кунта хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем те ҫав пирӗн чӑваш йӑла-йӗркипе килӗшӳллӗ ӗҫлекеннисем. Вӑл вӑл йӑла-йӗрке чӑвашла. Вӑл халь те пирӗн ҫак конкурсра пур. Вара мӗнле калас, малла та ҫав япала тӑсӑлать те пулӗ тесе шутлап. Ҫамрӑккисем те ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ, пултараҫҫӗ и ҫак конкурссене хутшӑнасшӑн. Конкурсра палӑрнисем Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртӑва хутшӑнӗҫ. Унта ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи халӑх ӑстисем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Татьяна Самсонова, Никита Углев.